Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Asino manen ti agpupuor, Dionisio? Teka, ruba tayo bakit? Ay, naglukon day tatiling. Sana balay, malumain. Ay nawaw, no siyak ti agpuor, saan ko nga ipaangot kadakwada? Ay apo, tadumanon ti asok iti paraangan tayo. Sana balay, itiror lang mat. Saan adi tayo unag bakit? Ti bagam ket di, talaga nga awan respeto dagita akaaruba iti padada a tao. Na, Tunggal lang puor da, umay ti asok dito'y ayan tayo. Inggagara daman akon akon. ay na, apay makontrol mo't ayan ni maritiling ti direksyon ti angin. Anya ngay ti amok, ang mga nuad da sakit tinakam na kanya. Iso akas tater aramiden na. Huston bakit? Day tamanen attitude mo ako na kon. Ay, rumuarak man. Mapanak gumatang iti pangrabyan ta. Di ka rumrumar. Bayam lang ti kaaruba tayo, no kaya't nadagpuor. Hoy, tiling! Ni, sika magayam kurdapya. Mabalin ka di nga isardeng mo pa ilaang ti agpuor. Ngamen, dumanon maten ti asok iti paraangan mi. Ha? Ay nawaw, pasensyakan ako kurdapya. Kundi pasensya ka, ngamadlaw mo't nga inggagaram. Ay saan mo't kurdapya? Kita di mo unay ti agungot. Sapay masikuk ka. Di ka madanagan, ta isardeng ko pay laang ti agpuor, tapno awan ti riray. Rumbeng laang, tano saan? Ay talagang agapatak. Ay, unay ka mantayin, bakit? Ay, rimuarak latbi. Adda ka dito na makiap-apa. Ay nasa anak ang makiapa-apa niya, ibagbagak laang tipod no, Dionisio. Ay, di ka nagpalawag. Sumrag kakit din iti unag. Ay, maritilaing. Pasensya ah. Okay laang pare Dionisio, maawatak mo. Bugbog ko manen ti attitude akaruba tayo. Tilengan na kao. Apay ka now. Dumanon ka nung ngamin iti paraangan dati asok tatang. Anya! Para lang iti data. Bugawan na kan. Kaya mabalin mo na makisarita na saya at... Pasensyaan tayo latan tatang. Masikog ngamin jay tao. Kasta siguro talaga no masikog ti may sa tao. Sensitibo. Ay nawaw. Uray di saan na masikog ka kastanan. Ita masikog ka. Ay na. 3 times matin ti kinarti na. Uray simple labanag. Shh! Tangiwat mo tatang. Ang mga numangag na kat karkaro ang ma-stress. Eh talaga jak magustuhan ti ugali dahil jak kurdapya. Mahilig nga giskandalaw. Ay no daduma ang mga no kinabil dangatan. Bayan yun tatang. Nagrigat ti agsao. Ang mga nuda tayo pa'y ti mapadaksan. No sana si Mang pa ni Dionisio nga asawa na. Ang mga ano niya naramin na kang kananakaw. Itay pa'y ataol dagiti aso, Dionisio. Ay, nawaw. Basta talaga ah. Tado nga min ti aglabas at tao iti parangan. No apay ngamin ang nagtarakan da pa'y laang iti aso Sapay ataol. Adda ay amit asaw asaan nga agtaon. Ada no isuro da. Ay, nawaw. Mapan mo man ket di ibaga pasardengen dati aso da. Sa anak ang makaturog no kwa. Ne, saan ba't na napigsa? Anya saan? Nagpigsa. Kat no nagsakitan tilapayag ko. Ay, nawaw. Sa dinaw ti pangipanamiti sa bautiniti ba manok ngay malukong mau tilag. Padigwak man ti kaaruba tayo tatang. Anya! Ay nawaw, uray no kas din kurda pi akaruba tayo.
Padiguan tay latay datatang. Sana bali, taadupay mo tinabati ang native ang manok tayaw. Wala, mga no din naawatan. Apay kumaasaan ka na imas matilutok tatang. Baka mo ka. Malaking ka. Ay, inyot aramidam dito'y balay, maritileng. Umay kayo kumapadiguan pare Dionisio. Ay nawaw. Ay, kasta munti kaya't kumaray. Ay na, nabayagan. Hindi na udya nagsida kami tinitib manawak. Awatom nga rodan na paray. Naimbaglaang adamot ti sidaan nyo kinikordapya. Ay, wing! Paborito kay ni Cordapia ti sabaw tinitib manok, maray. Ay, sigurado. May sakaldero manan ngayon na po iti maibos. Nasaya at kit di tapno adamot ti pamigsana paray. Sa bagay Urayam ti malukong mo, Maria. Yalis ko bait. Saanan paray? Isubli yung tulaangan no kwa. Sana balay, taas idaglaang matibalay may. Ay na, nagimasantiin lutom ang native ang manok, Dionisio lakay. Ay, namsog ka di mo lang bakay. Una lakay. Sino nga itinanggatangam iti native ang manok nga inlutang? Jak ginatang. Ken sana siyak tinagluto bakit? Anya? Dayta tipod na bakit? Impadi ko ni Mari tiling dayta bakit? Anya? Anay ko. Bigla matasim makitichan ko, lakay. Ay na! Anay. Ay namamay. Kano nagmet, iisam mo itay. Kung naman absog ka. Idi imbagat nga impadi ko ni Mari tiling. Ay na, ibaga man nasakit ti tiyan mo. Oho, unay kan? Kung amin, ang mga nodain na yun nasa bidong nga Ay nawaw. Nodain na yun nasa bidong. Siyak mo na na hostel. Ngam kas makita mo, si bibiyag mo da tao. Anya? Ante, adaman madlaw ko iti karo ba yung Ay nawaw. Anya day ta amadlaw mo, biya ka anakan. kaslasan kayo mat-aklos, ante? Sipod imayak nagpa-share dito balay niyo. Diyak pa'y nakita nagsarita kayo. Saan talaga biya? Apay ngay, ante. Dakdak kayo lang arudan, dagkakaro ba dito eh. Saan kayo pa'y aklos? Saan kami siguro nga agka-vibes ka anakan? Kinapudno na. Attitude namin ti Mrs. ni Dionisio, wakaroba, biya apaw. Kasta ka di, lolo. Kahit no ka na yun nabukawan niyan time. Basila garaw niyan ti matileng. No di na magustuhan ka agbukaw. Ay, kasta ka di, lolo. Ay na, saan man aday tati pagsaritaan tayo? Umay kayo kit din, tag merienda tayo. Itay pa yung aguro-uray ti tinapay aginatang ko. Una yan, day taka-aruba yun, ante tiling. Apa yan, biya ka anakan? Diyak ka mo, ante. Pinakan ko lang amat ni waiting aso yun. Kuskusilapan na kitin. Anya? Amangan mat no imahinasyon mo laang. Wano amangan no wrong interpretation ka laang ka anakan. Saan, ante? Nakita, no kasano ako silapan nakitay. Ita, maawata kon. No apay asaan kayo aklos, ante tiling. Saan matgayam anasaya at ti ugali ti karo ba yo? Pudnon samot tinaybaga ni Lolo Sator, idi na minsan nga daw, ante. Kung kumpurmimot amad-madlaw mo ka anakan, di mulatan ikaskaso ni Cordapia. No da kami siguro ti kasta ti kaaroba na. Amangan na imakar kami, ante. Naimbag man kada kayo. Tamaanusan nyo ti kasta nga ugali ti kaaruba yo. Sino ti mawag, Dionisio, lakay? Ni Nanang, agawid ka nun ni Manang Sisil. Anya kumaita no agawid. Di mo ibagang agawid kamat. Saan la siyak? Agawid ta adwa Ay nawaw. Iti anya aga po nga agawid dak iti ayan nyo. Kat kagurgura dakmat dagiti dadakkel mo. Uray dagiti kakabsat mo. Ti ugalim, ti dida kayat bakit? Kat
Kas di mo't laang Kay uray dagiti ka aruba tayo. Ingkakit apanahin, uray awa makagapaw. Basol ko manan. Rugyamon ti aging pakay, tagbiyahe tayong ton bigat. Sa anak nga agawid. Na, ay, apo. Agawid ka no kayat mo ti agawid. Basta siya, dito yakla ang balay. Kita ama, di ka manin mangyawid iti kabagyam dito'y balay. Agawid ka kaditi lugar yaw, tundi siyaw. Ay, uwan tata sa taor. Di asawam ngay. Sana sumurat. Di namit kayat ti makiaway, tata. Ha? Apay ka naw? Kagurgura ngamin kano dagiti kakabagyak. Nga uray saan mo di na mo ngamin amaw, pamakuriktar. Talaga nga ron nga attitude ni bakit ko. Uray da kayo akaaruba may kapag pupudutan na. Danto siguro pagbaliwan na, yun di siyaw. Ay, unkam tata. Mabali na pakikit-kita yo pa'y lang ti asawak. Ay, awan pa ikaw na may papaniti dahi tayo ni siyaw. Sa nabalay, tanda mo ni tilingan na ano sa makikakaaruba. Urekas dahi ti trato ti asawam kunkwana. Day nga ron tata. Ay, naimbaglakid din. Tanaanos ni tiling nga anak yaw. Uray kanayon nga apaan ti asawak. Iso akanayon ti agpakpakumbaba. Ay, wen isumatin suro na di na dakadakwada, yun ni siyaw. Ay, sige nga ron tata. Innakon. Sa nabalay. Talulangal daw ko dyan. Anya ti kunam tatang? Nagawid ni Junicio iti lugar da. Wen, talungal daw na kanwi jay. Asino nga iti kadwa ni Kurdapya iti balay da? Awan na! Isulaan. Isu nga imbilin ni Junicio kadatayaw. Ay nawaw. No apay mangamin asan anak iawid iti asawa na tatang. Sapay masiko. Ti ko na ni Junicio kanyak. Kaya di nakano kayat ti sumuraut. Apay kanungay. Jamaw. Di na siguro kaalaan na iti kakabagyan nila kay na. At ti tumang naman. Ay nawaw. Adda ka din ni Auntie Bea. Awan ni Auntie Tiling. Nagpasentro. Kasta ka di. Anya nga minti masapol mo kini Auntie. Auntie Cordapia. Ay, di nakman awagan iti Auntie si ka Bea. Ay, anya ngay nga rod ti kayat yung iyawag ko kada kayo. Cordapia latta nga rod. Ay, nawaw. Anya nga minti masapol mo kini Auntie Tiling. No importante, mabalin mo't nga awagak. Sanang. Ni, pimanaw latan. Saan pa'y thank you. Auntie Tiling, imay na Auntie Cordapia itay. Apay kanaw. Jak mo Auntie. Di na imbaga no anya. Basta sapsapulan na ka. Apay nga ta. Jak mo. Pimanaw mat adagos. Saan pa'y thank you kanya. Basta pimanaw latan. Anya? Mapanyulangan kitaan iti ayan dante. Ang mga na importante ti bagana. Ay, una yan ti kastoy. Awan mat gaya man tilod ko. Kasano nga ta ang maawagak ni Junicio. Ay, Lunes inton bigat. Follow-up check-up ko. Asino nga iti kadwak nga agpa-check up. No saan ang masapa nga agawid ni Junicio. Sapay awan mat ni Tiling di tabalay ita. Mare Kordapya! Mare! Ni, adagpukpuk ka. Kasla boses ni Tiling. Mare! Adaap! Umunagkalatan, Mare! Sapsapulan na kano itay. Ada ka diti masapul mo. Ay, kwa, Mare Tiling. Salud-sudag ko no adda load mo. Kan lumabalin ti makiusar iti cellphone mo. Awagak ko man ni Junicio. Aywan awan ti parikot iti dayta. Mabitla ang maray. Ay, jak mo't maawagan ti cellphone number na, Mare. Ipadas mo manan Cannot be reached, Mare.
Ay nawaw. Ay, kasano pa itan? Nalipatak mo't ngayon bagakan ko na follow-up check-up ko inton bigat. Anya nga ta, no syaklatan ti mang kadwakin ka. No okay laang ang. Ay, saanan mare? Nakababain mo't kan ka. Anya kumangay ti pagbain ng mare. Awan ti sabaling agtitinulong no di da tayo nga agkakaaruba mare. Nakakandado mo ti balay may tatasator. Ang mga no amuyo, no sa dino tinapanan ti asawa. Nagpasintro na kay hindi tilaing Junisaw. Anya? No, gusto tinanggag ka follow-up check-up ti asawam ita. Dandanin sa magpas ngayon. Ay, huwag nagpaisaw. Inalipata ko na. Ay, naimbag lang ang tada ni Maritiling anaanos ti ugali na. Ewan nga raw. Bili ba ka ni Tiling ta maanusan na ti ugali ti asawam? Ay, umunod ka pa nga ron tagkapita. Pangururayan tayo ti asawam. Kumusta nga tinapanan nyo ka ni Maritiling? Bakit? Nasaya at matlakay. Naimbaglaangan tada ni Maritiling anangal alalay kanya. Mare? Itamampay nga awagam iti Mare ni Maritiling. Wen atag kumari kami, lakay. Ay, nawaw. Uray ado dagiti nagsasakit abalikas ana isawsawang ko kenkwana. Ket nasaya at lata kanya. Kaya tasawon day ta, ado ti mangisaksakit kang kabakit. Tilang amin ugalim, ti di da magustuhan. Ay, wen nga rod lakay. No baliwam ti dakes nga ugalim, ket makibagay kay ti pada matao, sigurado, manayunan ti gagayem maw. Ay nawaw! Sursurwam ti makibagay iti padam a tao. Kaarubam man wenno kabagyam. Iti kasta, ket naayat danto at tumulong ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.